Seo cuid go na scéalta is mó a bhír Tuairisc an teachtain se. Dúirt an rialtas go bhfuil seo ar cholua agus is féidir na treoirlínte pleanála don ghaeltacht a gealú beagnach cheithre bliain ó hain, agus go méid taramh na haimhre le feiceáil nar a fháil seo riad. Tá fáiltiú na treoirlínte ar chláir a rialtas ach ní léon dáta luite an. Raunaíonn líonar teachtaidéala mar bháil go chóchaiste gailge, gaeltachta agus pobl láir na gailge in Oireachtais. Siad buail a chuiste nua ná Catherine Conley a bheith na Cairlach, Angus os nodí Barry Ward, Níoseo Murray, Níoseo Carroll, John Conley, Shane Moynihan, Peadar Tobin agus Seonan í Riley. Tá leabhar naofa na Muslimach an Córán aistri go gailge ag an bhile agus an taisteoir aitheanta Gabriel Rosenstock. Tá Rosenstock a súil go bhaidseoir an chéad le an omláin gailge an Chórán faoi dhearann na bliana seo. Tá deireseach na gréine gealta gohainnig ifig na haimsire agus bhí córa brea am hain agus Bridget Ranach le fionna leharta, Daro Cinnéide agus Romno Dochartaí ar a bad gailge faoin saoire san Ghaeltacht. Agus i caint ar bheith mo faoin rian, dúirt Paul Finlay ón Apple-Airscáil na Haikerlinn nach áitmhaithí éire go lochsúil sléifte agus croc maiall ar na deacreachtaí cead slí a bhíonn sé go bobal am mo faoin tua. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc inis.